Ahellil wis 89. Ahellil n umeyyez sɣur Litan n wat Ziraḥ. Yeqqar: Ad cnuɣ dayem ɣef ṛṛeḥma n Umeɣlal si lǧil ɣer lǧil. Imi-w ad iḥekku ɣef nnṣaḥa-s. D tidet ad d-iniɣ, ṛṛeḥma-k treṣṣa i dayem, tesbeddeḍ nnṣaḥa-k deg yigenwan. Xedmeɣ leɛqed nekk d win akken i xtareɣ. Fkiɣ lɛahd i uqeddac-iw Dawed, nniɣ-as: Ad sǧehdeɣ tarwiḥt-ik i dayem, ad sbeddeɣ akersi-k n leḥkem si lǧil ɣer lǧil. Igenwan ttcekkiren leɛǧayeb-ik, ay Ameɣlal, tajmaɛt n yimqedsen n nnṣaḥa-k. Deg yigenwan, anwa ay yellan am Umeɣlal? Ɣer wat Yillu, anwa i yecban Ameɣlal? Di tejmaɛt n yimqedsen, Illu muhab, isserhab widak i s-d-izzin. Ay Ameɣlal, ay Illu bab n tzemmar, anwa i iǧehden am kečč, ay Illu? Nnṣaḥa-k tezzi-yak-d. D kečč i ixedmen lebḥer iḥecren. D kečč i yesrusun lemwaǧi-s mi ara d-kkrent. D kečč i imeḥqen Raḥab, terriḍ-tt d lǧifa. S lǧehd n yiɣil-ik, tessebruzɛeḍ iɛdawen-ik. Igenwan akked lqaɛa d ayla-k. D kečč i ireṣṣan lsas i ddunit akked wayen merra i tt-iɛemṛen. D kečč i ixelqen amalu akked usammer. Tabur akked Ḥamun ferḥen mi ara slen i yisem-ik. Iɣil-ik iǧhed, afus-ik d anezmar, ayeffus-ik ɛlay. Akersi-k n leḥkem yers ɣef lḥeqq akked lqanun. Ṛṛeḥma akked tidet zeggirent zdat-k. D aseɛdi wegdud i yessnen ad k-iḥmed, tteddun s tafat n wudem-ik, ay Ameɣlal. Zgan ferḥen s yisem-ik, ttzuxxun s lḥeqq-ik. D kečč i d ccan-nsen, i d tazmert-nsen, s lebɣi-k i nerfed aqerru. Axaṭer d Ameɣlal i d taseddarit-nneɣ, d imqeddes n Isṛayil i d agellid-nneɣ. Theddreḍ-d deg uweḥḥi i wid ɛzizen fell-ak, tenniḍ: Ɛawneɣ yiwen n lefḥel, xtareɣ-d yiwen n ilemẓi seg wegdud. Ufiɣ aqeddac-iw Dawed, dehneɣ-t s zzit-iw timqeddest. Ad t-irfed ufus-iw, ad t-isseǧhed yiɣil-iw. Ur t-ixeddeɛ uɛdaw, ur isɛedday fell-as lbaṭel wemcum. Ad rẓeɣ iɛdawen-is zdat-s, ad wteɣ wid i t-ikerhen. Nnṣaḥa-w akked ṛṛeḥma-w ad ttilint yid-s. S yisem-iw ara irfed aqerru. Ad d-rreɣ lebḥer ddaw n ufus-is, ad d-rreɣ isaffen ddaw n uyeffus-is. Netta ad d-indeh ɣur-i, ad yi-d-yini: A baba, ay Illu-yiw, ay aẓru n leslak-iw, nekk ad t-rreɣ d amenzu, d ameqqran gar igelliden n ddunit i dayem. ad s-ḍemneɣ ṛṛeḥma-w akked leɛqed-nni inu ideg yeṭṭef. Ad sbeddeɣ tarwa-s i dayem, akersi-s n leḥkem ur ifennu ara ayen akk ara tekk ddunit. Lameɛna kečč terfiḍ ɣef Lmasiḥ-ik, tferṭeḍ deg-s yerna terriḍ-t di ṭṭerf. Ur tefkiḍ ara azal i leɛqed n uqeddac-ik, tessexnunseḍ taɛeṣṣabt-is di lqaɛa, tesdenseḍ-tt. Thuddeḍ leṣwar-is merra, terriḍ leḥṣinat-is d ixerban. Kra n win iɛeddan iɛerra-tt, yuɣal d taḍsa i lǧiran-is. Tesǧehdeḍ ayeffus n yexṣimen-is, tesferḥeḍ akk iɛdawen-is. Tettiḍ leqḍeɛ n ujenwi-s. Ur tɛawneḍ ara di ṭṭrad. Tekkseḍ-as ccan-is, tnefḍeḍ akersi-s n leḥkem ɣer lqaɛa. Teswezleḍ ussan n temẓi-s, tesburreḍ-as ddel. Ar melmi ara teffreḍ akka, ay Ameɣlal? Ar melmi ara yeqqim akka wurrif-ik icɛel am tmes? Mmekti-d belli leɛmer-iw wezzil. Mmekti-d belli txelqeḍ-d imdanen merra iwakken ad fnun. Anwa-t umdan-agi ara yeqqimen ur yettmettat ara? Anwa ara yesmenɛen tarwiḥt-is ur tkeččem ara ɣer laxert? Anda i tella ṛṛeḥma-nni-inek n zik, a Sidi? Tin akken i tweɛdeḍ i Dawed s limin, kečč yellan d unṣiḥ? A Sidi, mmekti-d d iqeddacen-ik yettwaḥeqren. Mmekti-d belli ɛebbaɣ rregmat n waṭas n yegduden. Mmekti-d rregmat n yeɛdawen-ik, ay Ameɣlal. Mmekti-d amek i tteddan di Lmasiḥ-ik di rregmat. Ad ittubarek Umeɣlal i dayem. Amin. Amin.